amada ibohal kauba nupa ama lerami. Ibohal gi loinabigi mamingna tathot haina kaurami. Ibohal ga tathot ka yamna nungsinarami. Adubu makhoi ani yumban ba chahi manga phara phawba mamitta macha amata uramde. Tathot na mapuroibada asumna hai. Nupa aikhoi ni luhungba chahi manga hairagli. Hausi phawba imitte chamata sudi. Aduna nang nupi atopa mathiro. Nupi kaino nang na haidubo. Kaidobagi aide nang leina atopa nupi amamu karigi thiduba. Nupa aina maram oiduna sagai ase mutat pai pamde. Nupa amaibi yengbe habasi adubu kanabadi amatta phangde. Wahai ase haiduna tathot mamittagi mapi tare. Ibohal magi nupi na kappadubu uraga nungaizaramde. Nupi nang adumaina wakhan pisaliba kaiginu. Taibung semba mapu mahangna aikhoi anigisu icha soidana pinabigani. Karigumba taibung semba mapuna aikhoi anigi icha pinabidrabasu aide nang muthadokle tathot misu macha yaudaba matai manau mayamam leisiri. Ibohal magi nupi tathotpu themjinbirami. Nong mata thotu turenda phi suba laglami. Mau kharasu hana phi sudana lerami. Mau amana masigi macha poktebise phi suba lagli malene. Hai su haibani luhong badi phana kuiri. Masadi amate he pokti. Masaga pokhiroidro sibo. Pokla roida luhong bani chahi taruk tarep suraklani. Asi phawa poktrabasibu moi sigumbasini mahi yadaba upal hairisi. Tathot masu mau singaduna hainaribado tarami. Tathot mathwa yamna nungaizaramde. Tathot moi bukningda sumna khalami. Nakhoisu nupi nuko. Aingona thoklibasigum nakhoida thoklamlabadi. Aina icha ningbagi waribasigumna nakhoisu waramgani ko. Tathot phisu thuna sudoktuna mayamda halaklami. Tathot na machao ningbagi wazaba matawoduda lairembi hiyainuna uraduna taibang malemda kumlaktuna yamna solabi ahan nupi ma onduna tathotpu changyeng taunaba laklami. Ahan nupidu tathot ki sumangda leptuna yumma sibu mi leibro. Tathot taraduna imungdagi thogle ahan nupidu bo hek ubada nusiba bhaurami. Tathot ahan nupidu da yengduna ima bu kananu hanamta sudri. Isa manbiye ima se thangnaba khunna sidagi lakpani. Ngarangdagi karigumbi mata saraktre. Yum thong khudingi changduna sanaba nirubasune thina ngahangduna tanthore. Isagum labi saba yaba khajikta pi ai chak lambana sigadawre. Tathot tu ahan nupidugi matauda nungaizaramde. Ima phira asida phambiramo nacha imana janaba semjeruge. Asi haiduna tathot tu imungda changkhirami. Tathot ahan nupiduna janaba haiduna chak chaluk ama phajana semduna mapanda puthoraklami. Ima nachana puthorakliba cha hinsang sisaduna imagi aram khorangbudo kopangambra yengbiyo ima. Ahan nupidusu tathona purakliba chak hinsangdo yamna hauna charami. Tathot ahan nupiduna charibado mumunokduna yenglami. Ahan nupidusu chak tokladuna isa manbi ngasidi isana imabu pukpena chak pizare. Isa gumlabi nangilamana sibu imana karamna singani. Ima karigilamano imagi seba tawba phangsabadi nachai leba phabani. Nachadi ima masa khangjahode. Ima bo jabada kariginu khangdi. Aibu pokpiba imaduna aingonda imangda leplabagum phawe. Lairimbi hiyainu da thotki wadubu peladuna magi asingba lairimbi ki masak adu onthore. Matawudu ubada tathoti ngakpana loiram. Lairimbi hiyainuna tathot aihagase taibang minati. Lairimbi nangbu changing taunaba taibang maleng masida kumlakpani. Nangina thamoy singbadu ubada nama lairimbi pel. Nangna niningba borama nama lairimbi aingonda niyo. Tathot khu khuda kunduna makhut ani dulonaduna lairimbi hiyainubu khurumjarami. Ima nachagi awatpa amatta lejede. Nachagi awatpa hairadi imitta ichawbu phangdaba sikhaktani. Ima lairimbi na thausan bidona nachana mom aibu imitte ichamu tadi uhanbiyo. Lairimbi hiyainu bichang tawduna hayama thokhalami. Hayadubu tathota piduna asumna hai. Isa manbi se imana piriba hayase horen ahing misik mirau khol tajraba matamda chaw.
Hai asibu cheksina thamu. Hai asi nang natana kanamtana sokpa yade. Hai adu tathota piramduna lairimbi hiainudo mafamadudagi mangkirami. Tathosu hai adubu imungdu pusunduna karaida thamsige khanduna leiringai mapandagi ibohalna magi nupibu kauri. Tathot hai adubu mafamaduwaida thamamduna mapana thogle. Nupa haledana kaigino masidi yam thengaina. Nupi ngasido thawak loisinda yadadana thengdokrini. Ado nupi aibu ising khorangini ising gidang puthoro. Nupa ai ising la thologi. Asi haiduna tathoto imungda changki. Ising longthokpa changki mahak. Ngaihaki matungna tathoto ising khujai mapuduna mapana thogle. Nupa ising haidu sida leitare. Karai karai. Ibo hosu ising adu bulauduna thaklami. Tathot mapurai bagi manakta phamduna asumna hai. Nupa nasidi ekhoida lairimbi malaglami. Ibo hangakna garino nupi nangna haridubo. Tathot na thokiba pumba amata chithadana mapurai bada leirami. Ibo hosu harauna asingbra nupi nangna haribasibu asingbro. Asingbani nupa. Nupi ima lairimbina haibadi kaksori. Ekhoini mama mapa oigadoraba. Nupi aina haidra. Daibong simbiba mapuna ekhoigi icha sujina pinabigi haidina. Ado nupi nangbu ima laimirimbi piramba hairo cheksinami thamba natro. Adubudi thammi nupa. Matai mana wari sanaduna leiringai imungda linna machangaktuna tathotna thamlamba hayadubu umlami. Aduga amuk othoktuna chetkirami. Lairimbi aduna hairambagi matung ina athengba hingi matamda hayadubu charami. Asuna numit khara leibadagidi tathoto thalelami. Tathot ka ibohalgasu yamna haraurami. Ibohalna nupi sidagidi nang awaba thabakka amta subiyadreko. Thabak pumba aina loina tawradawnigo. Nupa yaninda ai tawgi kaiso awaba thabak sunatabasibu. Awaba thabak natrasu tawba yare. Soiba haibasi tamba ngamba nate. Phangawdori baichasi yamna tangna phangdori. Aduna ne sohenbaga yaba nate. Aduga ni nupi nangna chaning bado aingonda hairu. Chadradi angang ne matin tan. Ichana matin daragane leibado mapaidi mangam Adu nupi angang mamingdi kari thonsige. Tathot noltuna. Nupa angang duna taibang phaudri. Taibang phaudri ba phaubadine angang maming thonbasi phatti haiduna ahalaman singna haye. Phatradi tholagumsi. Nupi edo aidi cha nupi oina pamigo. Nupi ni hek mama mapagi awaba khangba. Nupa sidi nupi thiraga mama mapa pisaningden. Khura tumchagine macha nupani ednana. Amana nupi mayumda yawingduna lekre. Amana magi nupi ge khudombida haptuna leidana. Khura ga indom sagadagadu tongalna chai haina haini. Masidabu ichanuba pokpagi kari kanarige. Nupa khura tumchagi macha nupa sinane aduna tawrasu nupi thirabasu mama mapa ningba macha yam leirisi. Matai manaw anido phamduna notuna wari sanarami. Asumna matam haukibana tathoto makum matha suruduna angangunabi amaibina machanupi mo unarami. Amaibi du mapana tholaktuna ibohal masak matau phasabi machanupi ma phangjarini. Ibohal machanupi ma phangjare tabada yamna harauzarami. Ibohal gi matau phaisau sulaklami. Itaw nangdi naraibo onthokna phagre. Itaw gi chanupi sidi masak onthokna phajakre de itaw. Itaw gi isa nupi se aying chawraga aigi mawidini ko pidabaga yaroi he. Ibohalna piraga loredana itaw. Asumna matawani do noktuna wari sanarami. Ibohalna machanupidugi maming thaza haina nusina kaurami. Numidang ahing amana ibohaldo ahing nongyaygi matamda. Mikap tholai machana tumli maduda yenglui. Adambo angakpani machagi tumpham maduda lin macha ama tumduna leirami. Ibohaldo yamna ngaklami. Ibohal tumi badugi nupibu haudoklami. Tathosu magi nupana haudorakpaduda hawalami. Kaidawragi nupa. Ibohal makhut adu thinduna lenna duna tomlibaduda yengo haibagum matagumna hairami. Tathosu yangai machagi mahut lin noina tumduna leirambaduda yamna ngaklami. Pakhatpasu phawrami. Kaino sidi aigi nakta tomlibasidi ichanate lenina sidi moyumpa angani kai chakhrage. Angakpagi matawni tumduna leiriba linnado angangamu onthoraklami. Matawoduna mama mapa oiriba ibohalga tathotkadi ngakpana khamthengle. Tathotna mapuribada nupa ekhoinu uribasibu karino
ai mangla tai bagla amta khangdre mama akhoi gi ija tha jasi lin ni haibase nang kana da su haidok payat hek haidok lubadare jasi awa phamla ta ga dori ban moi mapa ai kana da su haidok lu len hoira basu ai chagunu si icha kaina ba ingam lo ibo han ga tathot ka su wari sana duna leirami asumna matam hauki bana thazu su chahi taruk hairakle thajalin oibanina sangom yamna pamlami ibo hasu machagi sangom walhandi thaza masak matau yamna phajarami no magi numini tathot machamu puduna kaithen da chalami kaithen phamliba singdo thazagi masak tu ubada kanagi machano masak onthokna phajakreda haina hainarami tathot na machanu pi thajabu phirodion phamama da puslaktuna phiron khalalami tathot machanu pi de yengduna imagi thaja nangbu karamba machu pamge amuba se pami aide amuba pami imagi thaja angangna amuba machugi litpa phateko aduna angangba machu siwina leresiko hoima popham phambi nupi duna isudi masak na masak phajariba maram na maro na mamogliba isubu karibing kauge abo hege ming thaja kawi thaja haiba isudi mingsu phajai saksu phajai si ngamuksi chau asi haiduna ngamuk to thaja da piram thaja mama da muyeng ngamuk aduda muyeng tawduna leram ahan nupi duna isu nupi lawrone se bubok na nusidana pibani tathot na macha nupi de yengduna abong na nusidana pirisi lawsuluni bema thaja su ngamuk adubu lawrami asumna matam haukibana thaja su lesabi phare lesabi pharagana hena masakto phajarami thajabu lumba atopa khundagi nupa mayam amasu laglami makhoina thajada pami nusi haina hairabasu thajana yaramde thoibiga ayingbiga do thajoida ising sokpa chanaba hawalaglami thoibi sumanganduda leptuna thajabu tanaba korami thajasu imungdagi sanabula mapayuna thoklaglami thajana ita nakhoi lagledana oi ita law ising soklurasi ngihak lerine numisu tarani asumna mata humdo ising sokpa laglami thajana ising sokpa tholakpada ubada nupa mayam amasu thajagi matunginare thoibina aikhoi ta thajada ngaujaba nupa mayam sidi karino yam kaklakchi ko aidi ainaga ita thaja oramadine aina koisilagane phuna handong phana dom ngai ni ayin bina ibema nangamana karan nanganga leiro thajari kaisu haidina magi chapam thokpa chali khabu hoigi kangbudu thajo hoina lagliba mamanganduna thachinduna khaba nairi thaja nangaina haibudo kari khalige nange singba wama khangba pamine thajana ta khaba aibuna chani haina khanbi hoina hanasu haikrabduni khabana thaja sak phajayena napan gaganuda laithok amukta mangbani kaunu nangna engonda leibadi nakhutta hamlaga chaduni ne aigi ipado kunnasigi khulakpani thoibina ta khaba ikaiba khara khara khangnasi farsu phatru soikhwise lekai na chalne khabana hai shaktibi chumman binangoda haibana dene nang tumi leyo thoibi sauna kari aiba chummali kain ta khabadi phajari ne huidongna mi yobu khudingi khonglida khaba sauna thoibida khudom bisingduna hai thoibi mi masak englaga wangang aying mina thoibido themjele thajana ta khaba matung manaudi egi lambida amu hani yetke haina khanbigano ita jasi asi haiduna chatkirami khaba thajana chatkibdo yengduna thaja nangbudi nongmakh oirabusu aigi oigani tathotu phausuduna lerami thaju su ising sokluraga halaglami ima kai phausrino ayalala suge haina hairami dubu aduga se ai suge si asi haiduna thajana oina phaudu surami tathot momonoktuna isa saubadagi ima se thabak amata yawhandre masi oiramale isa popagi nungai ba haibado asi haiduna tathoto momonokche nomagi numini ibohana magi nupida asunna hairami mama nasa nupi se mama oizaragi haina hairine itaw phaijauna moi mapa isa na ta phaisaugi mama oiba phangsabadine isagi laibak phaban aduda isagi oiriba phibam masida karam lelo hongane mama adugidi nang gari sukhangan ainane itaw phaijauda wafam bomba haikraban isagi asengbodo khanglaba phawbada mama oigi haiduna hairi ine tathot harauna
Moi mapa adu oirabadine kaisu kaide. Adu moi mapa nacha nupigi wa amadi hana takisi. Oi mama, nangna wafamdo isada haudoktuna yenglo. Asumna matai manaudo wari sanarami. Tathot macha nupi thazagi manakta changaktuna asumna hairami. Imagi thaza nangbu tumlabro. Tumdri ima. Ima se isada wa mata haige haiduna changaglibanine. Kaiwano ima. Atay na teda nang babagi matawa mana nang se mama wizaragi haiduna adum leire haine. Ado ijabu kari khalibagi nangi khangnazabaga leirabasune koidina imada hai. Ima nachagidi ima pabanina phani khanbado nachai so pambani. Tathot nokladuna aduni dana isa aside mama mapa oibasingna machagi mangnaba kaidonungna silu. Adudini ima nang pabadane haire haina haikrake ko. Thaze kairabdongna hoima. Tathot sumachagi kadagi thokre. Tathot mapuribadagi manakta laktura mapuribada asuna hairami. Moi mapa luhongbado isa masana yare haina haire. Ibu han nokladuna. Nungaire da mama adudi hayeng itaw phezauda yare haina haikrage ko. Asumna ahan masina sinaduna thawbaga thazagadu luhonglami. Lohongba nungdang adudani thawbadu tumlambadagi mikap thokle. Nakanda yengthoklubada mahagi nupi tumlamdabaduda ngaglami. Madi ahing sida hawatuna karai chakrabzanoni. Ingondasu kahimta hairamde. Thawbadu hawatuna lai. Adobo makhoi kahagi thong adudi manungdagi londra leiram. Thawba yam ngakna kaino thong sisu manungdagi lolni. Adunga mana karai leiriba. Thawba makok pai. Thawba thong adu hangdoktuna mamagi kana changle. Ima, imau, tabro, tawgolomi. Memsa machana haudorakpaduda mikap thokle. Kaidawre bungo. Ima namong nupido kada leiramdre. Memsa machana hairibo waro tahabada swai lawi. Kari haiba, imau leiramdre haiba. Nate maning mayadaga yenglurabro nangbo. Ima thongsu manungdagi loli. Kangkalukha thibi yaba thiri. Thiba phangdre. Ima gane satana muktang yengusla. Ase haiduna mama machado kada changi. Ore thazana phamung aduda ningaigana tumduna leiribado. Memsado mamawna tumduna leiribado ubada sor sangno honthei. Memsa masagi manado leiduna nangi se ebu laknaribadine. Imau risida tumduna leirisidi. Thawa sukatuna. Ma asingmani aina ngasa yengbada lehaude haiba. Kamai leirino khangdi as. Yare chinthibau ingawe ngosinaradani. Ase haiduna memchado tumba muchangki. Thawba manado paiduna. As kuimasi aina singba haraga thazadene. Masai lehudabani wa. Thawba su phamungdaga khatuna tumki. Mathangi numini thazang anta hawatuna lamtu sit sengduna tawrami. Lamadu phazana taiduna iru maithazaduna mairat langlami. Memsa su hawalladuna mapana thogle. Mamau nupina maira langduna leiribadu ubada. Memcha maithongda momo noktuna asumna haije. Aigi imausi tungda yenglasi phau hek phazaine. Khulle kay asida memcha aigi imongdagi henba nupi amata lei. Phazu phazakreda aigi imausi yengle makhai penba bunaide. Thaza maniamdu ubada ima hagoi pirakledana namo sagom lonjarake. Imani haksanga singji hanane haksanga muktang singluki. Adugane ini mau sangomdo thangminanaba. Oima Thaza su imungna sangkre. Thawba hagi khunmi singado asumna hainarami. Thawbagi nupidudi masakado huphazamani laigi machaga maline. Oine minasu phazai phazai haine. Aisu ngarangni luhongbadu chaluye. Kaina tholakpada mayamse karino ngakati kitawi haine. Kaina yengnaba honabada. Adubudi thawbasu masak phazaida. Ise memchadine maraibabu onthokna phakre. Masak matau yamna phazabi nupi ma mama oina phangjakre. Akhoisune adugumba imawo matta pamjakreda. Thawbase nupi thibadi onthokna haikre. Karaidagi thawbana thibano. Itei phaizaugane nupi edugi mapaduga tinai haibani. Aduda haina sinaraga hombani haibani. Asumna nupi singado wari sanarami. Thaza mapuriba thabuk chatpa nangnaba chak thongli. Memcha su sakhumda changle. Mau aikhoigidi kari ensang thongsile. Ima pabana uti esang machaningi haibaduda uti esang moina thongjili. Phare phare ima suni makhagi na dom sa hoida ngihada salukhige. Hoima memcha su satkirami. No magi numini
ꯊꯥꯁꯨ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯟꯖꯥ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖ ꯈꯥꯕꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯈꯥꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯏꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯇꯥꯈꯥꯕ ꯈꯥꯕ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯅꯁꯛ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯥꯄꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯟꯕꯤꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇꯪꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯥꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯁꯛ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯍꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯕꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯊꯥꯖ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯁꯥ ꯊꯨꯏ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯅ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯇꯤꯟꯅ ꯁꯤꯠꯆꯜꯂꯝꯃꯤ ꯈꯥꯕ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯈꯥꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯥꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯕꯅ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯁꯔꯥꯛ ꯇꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖꯗ ꯂꯤꯟ ꯑꯣꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯅ ꯈꯥꯕꯕꯨ ꯆꯤꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯂꯤꯟ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯈꯨꯠꯄꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯈꯥꯕꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯧ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯨꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯇꯅ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯝꯂꯣꯝꯒꯤ ꯃꯤ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯎꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯊꯝꯖꯔꯨꯔꯣ ꯋꯥꯔꯤꯔꯅꯤ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒ ꯇꯊꯣꯠꯀꯗꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯃꯇꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯆꯜꯒ ꯂꯦꯡꯂꯛꯂꯤꯗꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯆꯟ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯩꯃꯟꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯍꯩꯃ ꯇꯊꯣꯠ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯂꯤꯗꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯝꯃ ꯂꯥꯛꯆꯔꯝꯃꯤ ꯏꯅꯝꯃꯗꯤ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛꯀ ꯌꯥꯎꯗꯦꯀꯣ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯏꯃꯧ ꯁꯦꯕꯥꯗꯅꯦ ꯅꯥꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯤꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯥꯕꯥ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪ ꯕꯥꯕꯅꯅꯦ ꯅꯪ ꯎꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯆꯥꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯊꯧꯕꯗ ꯎꯃꯪꯗ ꯎ ꯌꯥꯟꯕ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯅꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯉꯥꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯪꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯗ ꯃꯀꯨꯃꯪꯅꯤ ꯑꯩ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ ꯎ ꯃꯇꯪ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯍꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯅꯤ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅꯗꯤ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯒ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯎꯃꯪꯗ ꯎ ꯌꯥꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯧꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯇꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯎꯃꯪ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯎ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯟꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯅ ꯅꯦꯠꯂꯝꯃꯤ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯧꯕꯕꯨ ꯆꯤꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯧꯕ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯤꯟ ꯑꯃ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯗꯣ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯊꯧꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯈꯤꯕꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯨꯁꯤꯛ ꯃꯨꯁꯤꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯊꯧꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯤꯟꯅ ꯆꯤꯛꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯧꯕꯁꯦ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯝꯇ ꯊꯨꯅ ꯄꯨꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯧꯕꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯏꯅꯦ ꯊꯧꯕꯁꯦ ꯎꯃꯪꯗ ꯂꯤꯟꯅ ꯆꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯂꯤꯟꯅ ꯆꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯕ ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯃꯥꯡꯖꯔꯦꯗꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯤꯟꯒꯤ ꯃꯍꯨ ꯑꯁꯤ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯣ ꯁꯍꯔꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯨꯁꯤꯜꯂꯦ ꯑꯍꯟ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯉꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯊꯧꯕꯁꯦ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕꯅ ꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯀꯞꯄꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ ꯏꯆꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯁꯦ ꯏꯆꯥꯅꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯀꯨꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯂꯤꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯀꯨ ꯈꯪꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ
ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯩꯖꯥꯎꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯃꯧꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯁꯤꯗ ꯕꯥꯕꯥ ꯅꯃꯧꯅ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯟꯒꯅꯤꯌꯦ ꯊꯥꯁꯤꯗ ꯂꯤꯟ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯂꯤꯟꯅ ꯆꯤꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯊꯛꯑꯒ ꯃꯍꯨ ꯄꯨꯝꯕ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯥꯁꯤꯅ ꯃꯍꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯧꯕꯗꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯔꯦ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯅꯦꯝꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯤꯡꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯒꯤ ꯂꯃꯟꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯖꯕꯗꯤ ꯅꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯤꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯧꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯂꯤꯟꯅꯤ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯒ ꯊꯥꯁꯤꯁꯨ ꯊꯥ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯁꯤ ꯊꯥ ꯂꯦꯞꯂꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯃꯧ ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯗꯕꯅꯤ 이마 야니 나무 떠게 그래서 와봐 타버수 냈다버시보 와드르수네 떠봐야지 소이바 해버시 땀방안바 냈디네 아두나 이사나 소연아바 섹시나 떠보다번 아슴나 마땀 하우키바나 타즈도 마쿠마 타수라두나 마차누파 아마 복람이 멤사가 파이자우가수 마수누파 아마 팡자바두다 하라우바나 로이람이 더버수 하라우람이 아슴나 이뭉어도 농아이나 빤키람이